Awah, awen-d-ittak yiwen 10 twiztin i wass, s ccerṭ ur txeddmem ara, mulac ad taḍnem, ad d-ɣlint fell-awen txessarin, ad tqeblem? Akka i s-teṭṭer i yiwen wergaz deg tmacahut-agi. Lameɛna mi yextar yiwet n tama, yeḍra-d yid-s wayen yessewhamen. Walit la vidéo alamma d taggara, ad teẓrem amek i s-teḍra. Deg tazwara, uqbel ad bduɣ tamacahut-iw, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, lɛeslama-nwen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ilmend wayyur-ayi Remḍan amerbuḥ, nessaram d win ara wen-d-irnun tizmert i tfekka-nwen, d lxir d lehna deg tudert-nwen, d lajer d lḥasanat i laxert-nwen, d tayri akked tagmat wagar-awen. Fket-iyi-d tura tameẓẓuɣt i wakken ara wen-d-ḥkuɣ tamacahut n wass-agi. Ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked uttekki neɣ l'abonnement imaynuten. Tamɛayt neɣ tamacahut, idrimen n tɣimit. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, deg yiwet n taddart i d-izgan deg udrar. Ittwassen yiwen wergaz dinna, lḥirfa-s d aneǧǧar, ixeddem-d kra yellan n tɣawsiwin s usɣar. Tiwwura, ṭṭiqan, tikersiyin, iqbac n wexxam. D acu kan, ifaz nezzeh nezzeh deg lxedma ifenqan. Win ur nessin ara d acu d afniq, afniq n zik-nni d asenduq akka d ameqqran yettwaxedmen s wesɣar. Tettawi-t zik-nni teslit mi ara teddu, qqaren-as asenduq n teslit, deg umkan n texzant tura. Ihi nenna-d argaz-ayi yettwassen s lḥirfa-yi, yufrar s-yes. Ɣas akken llan wiyiḍ deg tmennaḍt-is ixeddmen ifenqan, maca lxedma wayi ulac wi tt-yifen, ulac wi ara t-yiwṭen. Fazen ifenqan-is imi ten-d-ixeddem s yiwen wesɣar yellan qlil nezzeh, ixeddem-iten s wesɣar n yingel, neɣ imi qqaren le cèdre, d ttejra yellan d tameqqrant, asɣar-is iṣeḥḥa nezzeh nezzeh, ur tt-tettit ara twekkit, tettemɣay-d anagar deg idurar ɛlayen ibeɛden. Irna d uzyinen d iqnuncanen, ittzewwiq-iten s kra ijeǧǧigen d izamulen, irennu-yasen tasɣert-a neɣ d sculpture, ineqqec-d deg-sen yiwen n rrqem d arqaq ittawi afus. Dɣa d annect-a i t-ittɛeṭṭilen. Llan ifenqan ttaṭṭafen-as acḥal n wayyuren neɣ almi d aseggas bac ad ten-ifak. Meɛna asmi ara d-wejden, ccbaḥa-nsen tettawi allaɣen, ttemrafin medden ur ttekksen ara deg-sen asekkud-nsen. D ayen i ǧǧan yessaɣlay-iten, anagar i ten-ttaɣen imerkantiyen d imṭebbaren imeqqranen akked lqeyyad. Dɣa idrimen ara d-yawi deg yiwen n ufniq kan neɣ sin ad s-d-kfun i temɛict useggas. Maca, annect-a ur s-iɛǧib ara i tmeṭṭut-is, dima ttnaɣen fell-as. Almi d yiwet n tikkelt, tenna-yas i tmeṭṭut-is: "Sewwaɣ-d lattay kan, tin tebberber-d fell-as." Nni-as: "Anda la tlattay? Ur nesɛi kra, la awren, la leḥwal n teccuyt, ansi ara k-d-kkseɣ? Annect-a akk yusa-d deg leɛṭil-nni tesmeɛṭuṭuleḍ akken deg leqdic-ik." Argaz irra-yas-d, nni-as: "Ruḥ ɣer tǧaret-nneɣ ad m-terṭel, ad nesɛeddi taswiɛt. Asmi ara zzenzeɣ afniq-a i d-xellṣen deg lxir d lehna, ad d-aɣeɣ merra ayen ilezmen axxam. Acuɣer i tḥemqeḍ akk akka iman-im?" Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Iyah, ad rajuɣ alma yewweḍ-d useggas bac ad txellṣeḍ, ad ɣ-taɣeḍ ayen ilezmen axxam? Wellah ar d tajdiṭ tayi, ad neqqim ur ntett ara alma yewjed-d ufniq. Awah, tessewjadeḍ tlata rebɛa ifenqan i useggas, tilaq ur ɣ-terri ara tmara ad nettidir deg ddiq-ayi. Ur ɣ-d-umnen ara lǧiran ad d-nreṭṭel ɣur-sen yal ass. Dayen ssugteɣ-tent fell-asent, tura dayen ssetḥaɣ, icaṭ." Argaz-nni yerra-yas-d, yenna-yas: "Ala, ur xeddmeɣ ara nekk akken ad xeddmen wiyiḍ. Ma llan win i leqdic-nsen wwet ɛeddi, nekk leqdic-iw iman-is. Leqdic-iw ifaz, yiwen ur t-yewwiḍ. Ur ttmagaɣ ara am nutni." Dɣa yekker gar-asen imenɣan annect-ilat, ur d-teɣli ara talwit lammi d-slan i usṭebṭeb deg tewwurt s wamek i ssusmen. Lammi yessejba, yufa ziɣ d win umi d-ixeddem akken afniq-nni, ifenqan-is iznuza-ten s les commandes. Dɣa yesteqsa-t-id ma ifuk-it s lxedma. Aneǧǧar-nni imir yufa-tt d lemzeyya, nni-as: "Afniq-ik mazal ur t-fukeɣ ara, iḥwaǧ ɣer lweqt. Meɛna mi d-tusiḍ meqqar efk-iyi-d aɛerbun, yak akken nemsefham." Amcari-nni imir yefka-yas-d ayen iwejden deg lǧib-is. Ssin ssin i iruḥ uneǧǧar-nni ɣer tḥanut, iqeṭṭa-d i uxxam, yerna iqeṭṭa-d s zzyada i wakken ara rren ayen i sen-ttayalen lǧiran. Ihi mi d-iqqel deg tḥanut, yenna-yas i tmeṭṭut-is: "Ruḥ err-asen tura i lǧiran ayen i m-ttayalen." Tɛedda imir tmeṭṭut ɣer lqeṭyan-nni d-iwi urgaz-is, tebḍa-t f sin imuren. Amur d ayen yuḥdaǧen nuni ara ččen, amur nnaṭnin theyya-t-id d ayen ara terr i lǧiran deg wayen i s-ttayalen. Tcewwer-it imir qbel ad teffeɣ, tenna-yas: "Ay argaz, aɣ-tt-atan aql-i-n ruḥeɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-uɣaleɣ." Ma d netta, iqqel imir ɣer ufniq-is ad ikemmel leqdic-is. Lameɛna mi iɛedda ɣer lekḍar i wakken ara d-iddem dduzan s wacu ara ixdem, dɣa lekḍar neɣ adekkan, d lebni-nni i yellan nnig lkanun, sufella-s illa d acu i srusan, ikufiyen, icbula, icmax neɣ tiqellalin, dduzan n lxedma. Ihi mi iraɣ dduzan-is ad ten-d-iddem kan, imderkal uḍar-is drus iɣli, iɛedda icebbeb neɣ ickenṭeṭ deg ukufi n tazart illan yers sufella udekkan-nni neɣ sufella lekder-nni, dɣa akufi-nni ẓẓay, mačči d kra. Xersum iɣli-yas-d swaswa ɣef ufniq-nni i ixeddem akkenni inceq. Argaz twezzeɛ tɛebbuḍt-is, idhec, ur s-iqqim kra, amzun d ul-is neɣ d tiṭ-is i d-iɣlin. Ayen ixdem akk deg wacḥal n wayyuren aya iruḥ deg iɣẓer. Ikkat imir deg ifassen-is. A tawaɣit, amek ara xedmeɣ tura? Amek ara d-iniɣ i urgaz medden, ula d aɛerbun i d-ifkiḍ ayen ṣerfeɣ-ten qḍiɣ-ten-d? Deg dqiqa ɣer tayeḍ kan immug-as-d unezgum annect-ilat. I kra kan akka tuɣal-d imir tmeṭṭut-is ɣer lǧiran, tufa-d akufi iɣli-d f ufniq ibṭa d iceqfan, tazart n ceyya deg wawnes, argaz idhec yemmug wudem-is d awraɣ ffɣen-tt idammen. Tin imir terwa aseqsi deg urgaz-is: D acu iṭran akka ay argaz? Ini-d d acu iṭran! Xir ncallah. Win irra-yas-d, ini-as: Wacu lxir i d-iggran a tameṭṭut, aql-ikem tettwaliḍ. Leɛtab n wacḥal n wayyuren iruḥ deg dqiqa. Ay iruḥ weɣrum-iw, a truḥ tidi-inu. Ini-yi-d a tameṭṭut amek ara xedmeɣ tura, ansi ara s-kkeɣ? Tin imir mi teẓra acerrig-nni deg ufniq daɣen tedhec, ula d nettat daɣen tɛella anezgum annect-ilat. Qqimen imir ttemcawaren, ttxemmimen amek ara xedmen. Tenna-yas: Tura tifrat ur tt-tesɛiḍ, siwa ma la terniḍ-d kan afniq d ajdid, bab-is ur k-iqebbel ara afniq ineccqen. Irra-yas-d urgaz-is. Tenna-yas: Ihi ad d-ɛiwdeɣ i leqdic s wadda, ilaq-iyi acḥal n wayyuren nnaṭnin. Nawi-d bab-is ma yella yezmer ad irnu ad iṣber nnig wayen iṣber yakan. D nekk i t-issnen d lḥameq. Yak teẓriḍ s tiṭ-im isell umeẓẓuɣ-im, sakken hah i d-isteqsa ma yewjed. Tameṭṭut-is imir tettṣebbir-it-id, tettɛeddil-as-d leɛqel. Tenna-yas: Ur ttaggad, ur ttaggad, ncallah ala lxir. Tayi d lɣellaba sɣur Rebbi, mačči deg ufus-nneɣ. Ini-as-d tidet kan akken i teḍra, ayen bɣun yili, ad neḥl Rebbi aɣ-ister. Argaz imir iddem tacaqurt-is, iṭṭef abrid-is nnican ɣer udrar, ɣer teẓgi, ad d-yawi asɣar n wengal. Armi yewweḍ ɣer din, iṭṭalay akka ula akka, ittnadi ɣef ttejra i s-iwulmen. Hop, yufa-d yiwet n ttejra annect-ilatt, ay ɛlayet ay hrawet lǧedra-s. Akken kan i d-iheyya iman-is ad s-ifk tiyita tamezwarut i ttejra-nni, iffeɣ-as-d uɛessas n teẓgi, kra yiwen n rrehṭ, yiwen ugehguh annect-ilat. Lqedd-is annect uqenṭas neɣ uṣefṣaf, am win isdukklen rebɛa neɣ xemsa yergazen wa nnig wa, ama ɣas iɣallen-is annect-ilaten bernen, ulac lmetl-is deg ddunit anagar illa akken deg tmucuha. Argaz imir ittefriwis, ceṭṭḥent tgecrar-is deg tugdi, deg wasmi d-icfa ur iẓri rrehṭ umexluq-nni, isɛa lḥeqq ma yugad-it, mačči d ayen akk izmer umdan ad t-iqabel. Taswiɛt kan iɛeyyeḍ-d fell-as s taɣect d tazehrant. Ini-as: D acu txeddmeḍ dayi? D acu i k-d-iwwin ɣer ttjur-iw? Win isemma ixza cciṭan, ismeqmiq ɛerqen-as lehdur. Inna-yas: Qesdeɣ ad d-zedmeɣ kra yesɣaren kan akka-yi, ad xedmeɣ s-yes-sen afniq. Ur ḥṣiɣ ara tiẓgi-ayi tesɛa aɛessas, tesɛa bab-is, uma tilaq ur d-usiɣ ara. Isteqsa-t-id imir uɛessas-nni n teẓgi. Nni-as: Tenniḍ-d ad txedmeḍ s-yes afniq? Ihi kečč d aneǧǧar, txeddmeḍ ifenqan. Nni-as: Ih a sidi, akka i yella lḥal. D ayen s wacu i d-ttawiɣ aɣrum-iw, s wakka i ttidireɣ nekk d tmeṭṭut-iw. Xedmeɣ-as-d afniq i yiwen wergaz, lammi drus kan akka t-fakeɣ inceq-iyi. Tura iḥettem fell-i lḥal ad s-d-ɛiwdeɣ wayeḍ. Iɛawed isteqsa-t-id uɛessas-nni n teẓgi. Nni-as: Acuɣer ur tettaɣeḍ ara isɣaren deg ssuq? Bufenqan-nni, kra i t-id-isteqsay uɛessas-nni n teẓgi, tebdu tettenqas deg-s tugdi-nni. Irra-yas-d. Nni-as: Ad k-d-iniɣ tidet a sidi, ur k-d-skiddibeɣ ara, ur sɛiɣ ara idrimen s wacu ara ten-d-aɣeɣ. Aɛessas-nni n teẓgi ileqqef-it-id akken s useqsi nnaṭnin. Inna-yas: Amek akka? Yak tenniḍ-d txeddmeḍ ifenqan teznuzuḍ-ten. Amek akka ur tesɛiḍ ara uma s wacu ara taɣeḍ isɣaren? Idrimen i tettawiḍ akken deg ifenqan, d acu i sen-txeddmeḍ? Ihi d aqemmer i ten-tettqemmireḍ. Argaz-nni irra-yas-d, ibɣa ad t-id-issefhem. Inna-yas: Ala, ur lliɣ ara d aqemmer, deg wasmi d-cfiɣ ur qemmreɣ. D acu kan a sidi, ttneɛṭaleɣ deg lxedma-yi, tettaṭṭaf afus. Llan ifenqan ttaṭṭafeɣ deg-sen aseggas bac ad t-id-fakeɣ. Asmi ara d-xellṣeɣ imir s cceḥḥa kan i sen-ttedduɣ, tazgen ameqqran deg-sen ttarraɣ-ten deg ureṭṭal. Aɛessas-nni n teẓgi mi yefhem imir tadyant-is, ibda yettrus-d zzɛaf-is, issalwi-yas deg taɣect-is, irra-yas-d. Inna-yas: Ah, tura fehmeɣ. Ihi leqdic-ik iban igerrez, s nniya-k s wul-ik ay txeddmeḍ. Irra-yas-d bufenqan-nni. Nni-as: D tidet, akka i yella lḥal a sidi. Nekk i ḥemmleɣ leqdic-iw, ttakeɣ-as azal meqqren. Ma xedmeɣ kra kan ilaq ad xedmeɣ s nniya-w s wul-iw akken iwata. Ur ḥemmleɣ ara leqdic-nni n wet ɛeddi. Lameɛna tameṭṭut-iw ur yi-tettak ara talwit. Tebɣa ad yi-tḥettem s iɣil ad d-mmageɣ am yiḍ. Qqar-d ɣṣeb deg leqdic-ik bac ad txedmeḍ xilla, ad teznuzaḍ xilla am nutni. Aɛessas-nni n teẓgi imir yuḥnan-d wul-is fell-as, inna-yas: Ihi daɣ d ta, atan ad k-samḥeɣ ad teẓḍemt isɣaren deg wanda i k-yehwa deg teẓgi-yi. D acu kan ur k-iwwi lḥal ɣer ttejra-yi tameqqrant. Tayi ɛzizet fell-i amzun d yemma. Yenna-yas bufenqan-nni, lameɛna a sidi, deg wayen akk i ssutreɣ i nudaɣ deg teẓgi-ya, ufiɣ-n ar tayi i ilaqen. Taswiɛt kan iɛeyyeḍ-d fell-as uɛessas-nni n teẓgi, yenna-yas, nniɣ-ak tayi texṭa, texṭa, tesliḍ neɣ ur tesliḍ ara? Kra kan akka iseṭṭfer-d s wawal, yenna-yas, neɣ mulac ɣur-i yiwet n tikti nnaṭnin. Ma yehwa-yak ad k-d-ɛelleɣ ttawil ur tettaḥdajeḍ ara akk ad txedmeḍ ifenqan neɣ ad tqedceḍ akk deg tudert-ik. Bufenqan-nni iwhem, yenna-yas, amek akka a sidi? Nekk dayen d lḥirfa-yi kan i ssneɣ s wacu i d-ttawiɣ aɣrum-iw, i daɣ s wacu ara idireɣ nekk d tmeṭṭut-iw? Aɛessas-nni n teẓgi imir ifra-yas-tt-id. Yenna-yas, ruḥ tura ad teqqleḍ axxam-ik. Yal taṣebḥit mi ara tekkreḍ deg yiṭes, sferfed ddaw ssumta-inek ad tafeḍ 10 twiztin. Yal ass ad tettafeḍ annect-nni. Ahat annect-a icaṭ-awen, ad wen-d-kfun i tudert-nwen kečč akked tmeṭṭut-ik. D acu kan, ɣur-i ccerṭ. Awufan dayen yekfa, ifuk fell-awen leqdic am kečč am tmeṭṭut-ik ur tettɛawadem ara ad txedmem. Mulac ma tɛefsem f ccerṭ-iw, atan a wen-ittwikkes akk rrbeḥ-ayi, ad rnunt ad d-ɣlint fell-awen txessaṛin akked waṭṭanen umi ur tezmirem. Bu ifenqan-nni imir incerreh wul-is, yefṛeḥ, iɛawed ad yafeg. Yenna-yas, ur uksaneɣ ara a sidi, ama sseɛd-iw ama rrbeḥ-iw, ifuk fell-i lḥif. Ifuk fell-i leqdic, ifuk fell-i leɛtab. D acu ara rnuɣ nnig wakka? Ma beddleɣ lxir am waya s txessaṛin d waṭṭanen, ihi dayen yeffeɣ-iyi leɛqel. Iɛedda imir ibeqqa sslam d uɛessas-nni n teẓgi, ibren-d s tuɣalin ɣer wexxam, ittazzal ur iɛqil iberdan, iɣṣeb aweqt ara d-yaweḍ ɣer wexxam-is ad d-issefṛeḥ tameṭṭut-is. Armi d-iwweḍ wexxam akken issalhat, ur s-yiri ara lḥal ar d-isteɛfu ad d-irr nnefs. Yenna-yas, sel-iyi-d a tameṭṭut ad kem-d-beccreɣ s lxir. Ifuk fell-aneɣ lḥif, wah! Lḥemdulillah, dayen ikfa fell-aneɣ leqdic, ifuk fell-aneɣ leɛtab, ifuk fell-aneɣ ddel ɣer lǧiran. Tinna tewhem deg-s lammi tugad, tettɣil d kra i t-yuɣen ixelxel wallaɣ-is. Tenna-yas, ini-yi-d, ini-yi-d ay argaz, d acu i k-yuɣen, d acu yeḍran? Imla-yas-d imir tadyant, iɛawed-as-d akk d acu yeẓra, d acu yesla deg teẓgi. Tefṛeḥ ula d nettat lferḥ-nni ameqqran, lammi tetteddu ad teslewlew iɛedda ur tt-iǧǧa ara. Qqimen imir ttmeslayen, ttaḍsan, ferḥen, ttxemmimen akk imir, ssaramen ɣer wacu i bɣan ad t-awḍen, lammi ttnuddumen iɣleb-iten yiḍes. Taṣebḥit n wazekka-ya, zik zik ɣer tɣuri uyaziḍ teddekwel-d tmeṭṭut-nni d tamezwarut. Terra sin sin ɣer tsumta-nni n urgaz-is, tesferfed ddaw-as. Taswiɛt kan tufa ziɣ d tidet ayen i s-d-yenna akken urgaz-is. Tessuli-d 10 twiztin n ddheb deg ufus-is. Tiri imir ɣer urgaz-is, thuzz-it, ad tt-id-tessuki, ad tt-id-tessker deg yiḍes. Tenna-yas, kker, kker ay argaz, ad ikker sseɛd-ik. Tberkeḍ f lxir d ameqqran terniḍ teṭṭseḍ? Winna yennexṭaf-d, yuki-d, idkul-d. Tessken-as lwiz-nni d-yufa akken ddaw tsumta kan, ineggez-d, ikker-d. Snemmren imir Rebbi, ḥemden-t, cekkren-t, lammi ɛudden ad d-ttrun s wallen-nsen. Ufan d tidet a ziɣ yeḍra wayen i sen-d-yenna uɛessas-nni n teẓgi. Yuzzel imir ɣer lqecc-is d warkasen-is ilsa-ten, iruḥ ɣer tḥanut, iqeṭṭa-d akk ayen ixuṣṣen axxam, iɛebba-d mebla cceḥḥa, iwwi-d kra yellan d lebnani, yerna yuɣ-as-d akk i tmeṭṭut-is ayen tettmenni. Accah, kksen akk lḥif-nni d jjiq-nni. Argaz-nni n yimir issers anzel f lemwaɛen, deg wass-n ur ixdim. D acu i s-isri uxeddim? Netta yal taṣebḥit ad yerr afus-is kan ddaw tsumta ad d-iddem 10 twiztin n ddheb. Tura dayen ur yeḥwaǧ la asɣar, la amesmar, la amenqar. Ihi akken kan ay ttɛeddayen wussan, i izehhun ay ttlehlihen, axxam d acebḥan d awesɛan, tameṭṭut deg ddheb d lfeṭṭa tɛelleq ayen i s-yehwan, argaz s lqecc d acebḥan d ubernus d amellal, yer tejmaɛt ittuqadar, lhiba fell-as tban. Ma yella deg uxxam, argaz d tmeṭṭut-is anagar učči d tɣimit, akken dima ay ttɛeddayen fell-asen wussan. Ad ttetten kan ad ttneqniqen s taḍsa mi ara d-ttmektayen ayen iɛeddan. Meɛna akken i d-ifka Rebbi ddunit, d lmuḥal ad idum akken lḥal. Argaz-nni deg wass ɣer wayeḍ, iḥulfa am akken yella kra deg wul-is ur istaḥla ara, ɣas akken deg lxir d ameqqran i yella. Iḥulfa deg tudert-is ilem, akken i qqaren le vide. Tettenqas lbenna-nni n tudert-is kra kra. Yuɣal ittwali tudert-is ur tesɛi ara lmeɛna. Ula d tameṭṭut-is daɣen akken kifkif. Tella tqeddec s ufus-is, tessedhaw iman-is, tura mi tesɛa iqeddacen i iqeddcen fell-as ur txeddem ara. Ula d nettat daɣen tḥulfa i wayen iḥulfa urgaz-is. Tiɣimit-nni yettɣamayen akken yal ass tuɣal-asen d taẓeyt. Ladɣa win ara yilin d lfareɣ ccɣel akken i s-qqaren, ittestif di lehmum d lexṣum. Deg teswiɛt ɣer tayeḍ kan ad tekker gar-asen, ad ttnaɣen, ad ttmirgamen, ad ttemɛayaren. Kra kra argaz-nni ittuɣal-it-id wul ɣer lḥirfa-ines, ittmektay-itt-id s lḥenna. A s-iqqar: "Ah, anda lla-k ay amenqar, a wi sraḥen asɣar, a wi neqqcen rrqem deg lluḥ s umesmar." Tameṭṭut-nni daɣen tecedha ad tnawel s ufus-is d acu ara tečč. Ulac lbenna icban ayen i d-ixdem yiwen s ufus-is. Kra yettɛeddayen fell-asen wussan ay d-ẓẓaren leɛyub n cci ur ssinen deg tazwara. ufan aziɣ cci-ayi yesɛa leɣrama-ines, mačči d ayen lɛali kan ay yesɛa, yesɛa daɣen ayen n diri. Ufan deg mi d-sɛan cci, zaden-d fell-asen iṭemmaɛen, uɣalen imir ikcem-iten ccek akk f yemdanen. Win ara d-isellmen ula d sslam fell-asen ad ttɣilen d ṭṭmeɛ i ten-d-iwwin ɣur-sen. Nnernan-d imedɣal d iḥessaden, uɣalen tettɛacar-iten tiṭ. Imakuren, uqbel ad sɛun cci ulac akk annect-ayi. Deg wass ɣer wayeḍ ẓẓaren-d amaynut deg tudert-nsen. Lammi d ayen ɣer taggara uɣalen sserẓin ussan-nsen, bɣan ad uɣalen akken llan zzman. Ibges-d imir urgaz-nni, yenna-yas: "A tameṭṭut, nekki d ayen ɛyiɣ deg tudert-ayi, ad uɣaleɣ ɣer lḥirfa-inu." Tekker terra-yas-d tmeṭṭut-is, tenna-yas: "Uma d nekk ay argaz, wellah ar akken i tḥulfaḍ ay ḥulfaɣ, d yiwen wesɣar i ɣ-iwten. Meɛna amek ara nexdem, awah ad iṭru wayen i d-yenna akken uɛessas-nni n teẓgi, aql-aɣ ɣer taggara n leɛmer ur nezmir ara i txessaṛin d waṭṭanen." Irra-yas-d urgaz-is, nni-as: "Awah, ilaq-iyi ad uɣaleɣ alma d aɛessas-nni n teẓgi ad ssutreɣ deg-s ssmaḥ." Iddem-d imir acaqur, iṭṭef abrid-is nnican ɣer teẓgi, swaswa ɣer umkan anda i yemlal akken yid-s deg tazwara. Imuqel akka ula kan da t-id-iẓer kra ur yelli, iɣar-as imir: "Ay aɛessas n teẓgi, anida-k? Ay aɛessas n teẓgi, anida telliḍ?" Deg lexber lemmi s-d-iban iffeɣ-d ger ttjur, iɛeyyeḍ-d imir fell-as. Ini-as: "D acu tuḥwaǧeḍ ɣur-i? D acu i k-d-irran? Ur k-d-ikfi ara wayen i k-d-ttakeɣ?" Isefhem-it-id imir bu ifenqan-nni. Ini-as: "Ala a sidi, ayen i d-tettakeḍ yekfa-yi-d yerna ssagreɣ. Lameɛna yeqqel-iyi-d wul ɣer lḥirfa-inu. Cedhaɣ lxedma ufus-iw. S yes ay ssabneɣ ddunit-iw. Ẓriɣ ma neqqel ɣer lxedma nxulef ccerṭ-ik ad tzeɛfeḍ fell-aneɣ. D ayen i yi-d-iwwin tura ad ssutreɣ deg-k ssmaḥ. Deg leɛnaya Rebbi, ttxil-k semmeḥ-aɣ ad nuɣal akken nella nekk d tmeṭṭut-iw, temneɛḍ-aɣ deg txessaṛin d waṭṭan." Aɛessas-nni n teẓgi irra-yas-d, nni-as: "Meɛna atan ak ruḥent 10 twiztin i wass. Tqebleḍ?" Ini-as: "Qebleɣ, qebleɣ a sidi. Icaṭ ayen i d-tefkiḍ, ad iketter Rebbi lxir-ik. S wayen sɛiɣ zemreɣ ad ḍebbreɣ aqerruy-iw amek ara ɛiceɣ." Aɛessas-nni n teẓgi imir isumeḥ-as. Argaz Rebbi imir ibren-d s tuɣalin ɣer wexxam s lferḥ d ameqqran. Netta yeqqel ɣer lḥirfa-ines, ixeddem-d ifenqan akken illa deg tazwara, ma d tameṭṭut-is daɣen iɛella-as-d taḥanut teznuza lkettan i tlawin. Tuɣal-iten-d imir lbenna n wussan-nsen. Din imir i faqen d acu i teswa lxedma. Ufan aziɣ tiɣimit ur tenfiɛ ara, ur telha ara. Kra yellan d lexṣum, d leɛdawa, kra yellan d ḍḍer, kra yellan d iɣeblan, d iwagguren zzig-s i d-ttasen. Ddunit bninet s lxedma, s leɛtab i d-ittas yiṭes d rraḥa. Win ur nessexdem ara iman-is deg wayen inefɛen, ad tessexdem-it tnefsit-is deg wayen iḍurren. Akka aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut n wass-ayi, d tayi d tamɛayt neɣ tamacahut idrimen n tɣimit. Nessaram teɛjeb-awen, tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen. I wakken ara nkemmel deg leqdic-ayi ur nfeccel ara, nessaram ula d kunwi ad ɣ-tefkem afud s wayen fessusen, s les j'aime kan, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Ǧǧiɣ-ken deg lxir d lehna.